Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram akk, la fête Noël, dagi, Iṛumyen ttfitin-tt s umi qqaren foie gras. Atan, c'est du foie gras. Wagi c'est le plus cher, hein. Ciṭuḥ-agi, aytmaten, 10 euros. Nekk aql-i kumaṣiɣ-tt. Uqbel ad d-yaweḍ Noël. Nekk aql-i kumaṣiɣ-tt deg-s, teɛǧeb-iyi. Tesɛiḍ wagi daɣen. Wagi qqaren-as les œufs de truite, timellalin n lḥut. Timellalin n lḥut. Da ɛerḍeɣ-d deg-sent. Tizeggaɣin, llant tberkanin, llant tezeggaɣin. Fetḥeɣ-tt-id. Timellalin n lḥut. Ḥmed Aberkan yečča, yekfa-tent uqbel Noël. Ḥareɣ ma tɛerḍeɣ. Tesɛam diɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ahat aṭas i yebɣan ad tt-issinen d acu-tt, wagi lkavyar. Kif kif, d timellalin, ur ẓriɣ ara acu-t lḥut-agi, ata. Tabwaṭ tamecṭuḥt, akka d tamecṭuḥt kan, ad tettwalim, d tamecṭuḥt. Tewweḍ annect tebwaṭ n ccemma. Ifi waḥed 4, 5 euros akkagi, ciṭuḥ-agi. Lkavyar. Tesɛiḍ daɣen lṭarama. Ṭarama-yagi daɣ, ata. Nekk ḥurreɣ-ten-id akk, mecḥeɣ-d kullec. Uqbel ad d-yaweḍ Jésus, ččiɣ kullec. Voilà, ttaɣen-d akk lecɣal-agi. Ad kkseḍ meɛna obligé ad d-taɣeḍ. Llant di les huîtres. Les huîtres daɣen, takit. Aql-i ɣliɣ deg-sent. Wwiɣ-d yiwet tebwaṭ qui fait 11 euros. 1 kilo et quelques akkenni, wwiɣ-d meḥsub zeɛma numéro 3 waqil neɣ numéro 4, le calibre, parce que c'est par calibre. Mačči d iẓra, des huîtres. Des huîtres. Bon, ẓriɣ tessnem akk acu les huîtres, aṭas. Voilà, tessen-tt akka, d amudir direct. Ma bɣam ad tṣebrem akka, ad fetḥeɣ yiwet. I wid ur nessin ara msakit, peut-être llan, pourquoi pas. Ad ddmeɣ. Donc, sɛan lmus, normalement spécial. Sɛan lmus spécial s usfetḥen. U sɛan yiwet teɣmert, acu kan xedmeɣ akkagi. Ẓer amek ad twalim. Hop, hop. Hada akkagi. Ad twalim. Sɛan yiwet teɣmert, d tagi normalement. D tagi. Ad tkecmeḍ, sɛan lmus spécial, mačči d wagi. Aql-i d lmus n duk duk i ṭṭfeɣ. Ad tt-tfetḥeḍ. Akka. Acu kan tura, smeḥt-aɣ ay atmaten, axaṭer nekkni mačči d Iṛumyen. Leqbayel s lɛeqliya n Waɛraben. Voilà, tefteḥ akkagi. Hop. Hata. Voilà. Voilà, hatta. Fetḥeɣ-tt-id. Dɣa tura ma tettban-d akkagi. Oh, hop. Attan. Acu tura nekk axaṭer aftaḥ-agi tt-id-fetḥeɣ akka. Axaṭer mačči d lmus-is wagi. Aql-i s lmus kabyle. Ad tafeḍ daxel akka. Hata. Hata. Tesɛam a Karim akkagi? Hata, mbeɛd d asebleɛ kan a mimmi. Voilà. Mbeɛd d asebleɛ.